Sisimiut timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallartipparput, maanna iseriartorput, uani unamminermi malinnaaffigilikkagut Nuuk. Taakku unammissavaat maani Sisimiuni timersoqatigiiffik Siumut Amerlertunut SAK-mut naalisarneqartartoq. Uani unamminermi dommerisussat aamma aajuku iseriartoqataapput, tassaasut Erni Johansen, taavalu Jeff Henry Eskerud Riegels. SAK-miut aajuku aamma iseriartorput. Uku unamminit unammisut sioqqullugit pissanganaqisumik malinnaaffigivagut arnani unammisut aamma ukua timersoqatigiiffiit marluk SAK Nuullu. Unamminermi tassami SAK 25-raarluni ajugaavoq, Nuuk 23-raartoq. Taamaasilluni arnat unammersuarneranni kikkut finalimut anngukkumaarsinnaanerannut ingerlaarneq pissanganarseriaannarpoq, suli malunnartoqaqaaq. Kisiannili ullumikkut SAK-p arnartaasa pointinnannerat ippassaq GSS-imut unammillingaatsiareerlutik pointit pingaaruteqaqaat, aamma uku unammilersut tamarmik pointit pisariaqartitsipput. Nuuk ippassaq unammisoq takoreerparput. Norsaq HC qularnaalluartumik ajugaaffigivaat. 36-raarlutik, Norsaq HC 24-raartoq. SAK angutini ippassaq unammipput, GSS tassani qularnaalluartumik ajugaalluni 35-raarluni, SAK 24-raartoq. Kisianni una unammineq qanoq ingerlajumaarnersoq siumut malileruminaappoq. Kisianni qularutigissanngilarput tamaviaarfiussagunaqaaq. Ippassaq unamminerat aallartittoq malugalugu SAK-miut assut pasimaarlutik aallartikkaluarput GSS-imut. Kisianni immaqa misilittakkat pisinnaasallu killeqalersoorsinnaanera taamak inerneqartippaat, massakkut pissanganarpoq taamak sukaatigisumik aamma aallarteriartassanersut. Aamma unammersuarnerni unammineq siulleq ila eqqumiiffeqalaartuaannartarami. Unamminermi tassani iligiit amerlasuut takusarnikuuvugut unammineq taanna siulleq aallartinniarfittut atortaraat. Ilaatigullu aallartivissunngitsoortarlutik unamminersuarnerilli ingerlanerani pitsanngoraluttuinnartarlutik. Aajuku unamminermi dommeriusussat ataqqi aamma soorunami inuusippagut. Nuuk målimiittumissaartorujussuuvoq. Salik Skifte, aamma Suersaq Nathanielsen pikkoripput, assersuisuminnit ikiorneqarluaraangamik isertitsiffiuminaatsinneqartarlutik. Ippassaq aamma SAK-p målimiittua Angutitsiaq Berthelsen, nummer 2-mik kiatilik, ajunngivissumik assiilluaqattaarpoq. Uku SAK-kkut inuusukaarpassuugamik takussavarput uani unamminermi qanoq sukkatigisumik arsariaaseqarniarumaarnersut. Ippassaq aamma savalimmiormiortaat Christoffer Bjørklund taanna aallartinniasaarnikuuvoq, aajuku Nuup arsartuisaaqqi takutsiarpagut. Aamma paarlatsissamaatigissaartarput. SAK-p arsartuini una nummer 18-imik kiatilik Christoffer Bjørklund. Taanna ippassaq unammineq akunnassereersoq allaat aallartisalersoq maluginiarnarpoq, takussavarput unnuk manna qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa ippassaq aallartinniarnermini assut perusussusaa qajassunnagu immaqaluunniit sukkavallaangajakkunarami ilagisanni eqqarsaatigalugit, taamaammat pissanganarpoq massakkut qanoq aallartiseriassanersut. Neriuppunga unammineq siuliatulli pissanganartigissasut. Aap. Nuummiut tulliaqatigereermata SAK. Nikiliorfigilaavissorniarunarpoq aamma una unammineq isiginnaartut akornanniit. Aana uani unamminermi dommerit Jeff Henry Eskerud Eagles Danmarkimi første divisionimi anden divisionimilu dommeriusartoq. Minut ilassilaareeriarunik unammineq aallartilluassavaat. Aki Palle Lennert ippassaq aamma aallartinniapiloornikuuvoq. Aallartilluaraangami saatitsinikkaarujussuummat takussavarput unnuk manna qanoq ingerlajumaarnersoq. Tassa piffissap naggataatigut takuarput Archibald isaatitsileraluarpoq. Ilisarnaatimillu taama oqaatigalugu. Christoffer Bjørkvin tigummineqarmat SAK arsamik aallartittussanngortinneqarpoq. Toqqaannaq paarsisuni qaangeraluarpaa arsarli kitaangamiuk. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri naliliivoq, semiskifte. Assorsuaq qassiilluaraluarpoq uani. Joo. Aana. Aana tummaqqavoq titarnermut. Sannaan periataallaqqeqaaq semiskifte. Aki Palle Lennert straffestilling piareerpoq. Aamma niua eqquinnarlugu. Tassa SAK unammillerluarniaruni atorluartariaqarpaa periarfissat tamaasa. Taamaanngippat takusinnaaqqinnaavaat. Joo. Noah John Davidsen sakkortuallaamik tigummineqartoq dommeri naliliivoq. Mianersoqqussummillu nittaavigineqarpoq Christoffer Bjørkvin. SAK-ormiut assersuiniarnerat tassa sassasippoq. Iluatsippat. Qanormita naggaserniassuaat, uakkami. Isiginnaartut aamma ilungersoqataalaavissorniarunarpoq. Suu. Uani unamminermi siullermeerluni Christoffer Bjørkvin isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaq siullerpaaq SAK-p isertippaa. Aap. Amerlanertut iluani aallartissimannginnami Nuuk sukkasuumik aallartitseriaraluarluni aallaqqaataanertippat. Arsartut ilaasa isumaqatigivallaarunanngisaannik. Nukiit atorneqalaavissorniarunarput uani unamminermi assersuinermi aammalumi appakaanniarnermi. SAK-p assersuinermini aallartilluarpoq. Dommeri tallini kivippaa. Malik Andersen isertitsivoq. Assersuut arsaq attoqqillakkaluarpaat iserporli. Qanormitaava naammasseriarniassuaat. Noah John Davidsen aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Periutsit assigiinngitsut assut pikkoriffigivai Christoffer Bjørklundip SAK-kormiut Savalimmiormiortaata. Minutsit tallimat ingerlareersut, målit pingasut. Takutikkunarpaa, immaqaluunniit takutinniarunarpaa unammineq qanoq sakkortutigissanersoq aamma illersuinikkut. Dommerit qanoq killiliumaarnissaat pissanganarpoq aamma takussallugu. Mikersorfiungaatsiartussaassagami una unammineq. Bruno Sandgren isertitsivoq. Marco Dahl Lennert. Una unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aappassaa målmandi miloriuppaa aamma dommerip talini qullareerpaa. Aap. Noah John Davidsen illuanut saarialersoq. Quisiatani taatigut tigummimmut minutsini marlunni isitsinermut tamanna kinguneqartinneqarpoq. Ukua dommeriusut angutit unammisarneranni misilittagaqarluarput. Kisianni aamma ukiorpaalunni dommeriusarami. SAK-p arsartunik ataatsimik ikinneruneraani ilaminiit sassasinnerulluni Kim Nielsen Nuummiuni assersuitinneqarpoq. Aamma aalassarilluinnartuugami akornusersuillaqqittarpoq. Ataatsimik ikinnerunertik målmandimik paarlaannianngillat. Pilluarpallaartuarsimavoq. Kukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqarpoq. Ataatsimik amerlanerulaarnertik qanoq atorluarniassanerpaat titarnerup killinganut tunniussanerput taama kinguneqarpoq. Straffersutik isertitseriassapput. Kina ullumikkut straffertartoriniarpaat? Malik Andersen takanna piareeriartorpoq. Uuma arriillisinneratut isiginerani. Arsap tungaanut aallaraluarpoq iserporli. Malik Andersen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tamarmik pingasoraarput. Saartalersuisumut taanna Sule Abrahamsen tuunningaatsiarneqarpoq. Saartalersuisumut ilisimatitsissut Nuuk aamma pingasoraarpoq. Tassa Christoffer. Isertitami pingajussaat aat. Suu, aallartilluarpoq assut. Imaluunniit isertitsinerput qeqqaniinngilaat. Aap. Atortussaatinneqarsimanngilaq. Minutsit quliiluannguleriikatapput unamminerup aallartinneraniit. Unammineq una pisoqarfiutaaginnavinniarunarpoq. Aamma unammersuarnerup ingerlaqqinnissaanut tamarmik pointinnallutik naammassissappassuk. Ingerlaqqinnissaanut asuli pissanganarsiteriaannartussaavoq. Ullumikkut GSS-ip angutitai arsanngikkallarput. SAK-p ullumikkut Angutitsiaq Berthelsen assorsuaq assiilluarpoq, isiginnaartuni aamma assut nuannarineqartumik. Periarfissarujussuuvoq unammineq taama naligiiffiutigisoq. Periarfissat taamaattut atorluarniagassaagamik. Ilimagissuarput takkunniasaartarumaarput periarfissat assersuisut tamaviaaqimmata. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq. Misilittagaqartoorpaat. Taamaasilluni SAK målimik ataatsimik siuarpoq ingerlatiinnaavik. Inissilluannginneranni Nuuk isertitsivoq, Mads Linde isertitsisoralugu. Gert Johansen. Johansen. Isertitsivoq. Angutimmarik Kreutzmann ippassaq Nuup aallartinniasaarfiata nalaani iserpoq. Assullu iligiinnut sunniuteqarluni. Maanna minutsit aqqanilingilersut unamminerup aallartinneraniit iserpoq. Takussavarput qanoq sunniuteqartigiumaarnersoq. Malik Andersen isertitseqqippoq. Qanormita periarfissarsiorniassappat. Assut. Nukersorfiunerpoq. Nuannerunarpoq taamak. Sulu G. Frandsen tigummingaatsiarneqaraluarpoq, dommerillu tikikkanngillat. Nuummiut arsartuini inuusulluinnartoq Sebastian Jensen isertitsivoq. Nuuk målimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Minutsit taavaana 13-inngulereerikatattut. Assut. Marco Dahl Lennert. Ullumikkut assut takutitserusussuseqarpoq. Aamma ingerlatiinnavik Nuuk isertitsivoq, Noah John Davidsen. Ullumikkut angutit unamminerat siulleq titarnermiittut tassa nukersuukkamik soorluuna aamma una taamaaffiuniartoq. Aap. Sulu G. Frandsen suli ukioqqortunngilaq, 20 ataallugu ukioqarpoq. Kisianni angigami nukittuugaluarlunilu. Appakaatingajaavippoq Paul Bornhus. Marco Dahl Lennert isertitseqqippoq. Tassalu unammisut nalingiikkallalerput tamarmik arfineq-marloraarlutik. Christoffer Bjørklund uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Ulloq paarsitsissamaataaniittoq. Peter Barlach Christensen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Arsaq tuttaartinnerani kukkuluttortoqartutut nalilerpasikkamiuk Peter Barlach Christensenip taamaasilluni Nuup arsamik aallartitsiusariaqarnerani noqqaannguatsiarluni. SAK-kormiut assut forsvarimi sassasinnertik iluatsitaarivaat. Taamaalillutik ungasinnerusumik måleriarnissaat målmandimut immaqa ajornannginnerulluni. Akipaal Lennert qisuersaartinneqalaarallarpoq aamma unamminerup naammassiartornissaanut pisariaqartinneqassaqigami. Paul Bornhus, Noah John Davidsenip asserluarpaa. Assut aamma assersuinermut pikkorikkami Noah John Davidsen. Minutsit 16-issaat maanna ingerlavoq. Assersuisut akorngat inissaqarujussuanngikkaluaq atorniarsarineqartarpoq, titarneq qaangerlugu tummaqqasoqarsimasoq dommeri siggarpoq. Imaluunniit periarfissarsiorniarnermut sakattaasoqarsimarpasippoq. Suu. Uuma titarnerup qaangerneqaqqusaanngippat silataaniit aallartitsineqaramik. Nuup qanormita uani tunioraateriarniassava. Christoffer Bjørklund. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Aamma allat arpaqataallutik. Taanna kisiat assersorneqartussaajunnaartillugu arpaqataanermikkut nalornisoortitsinerat uani Christoffer Bjørklundip inissarsiissutigisaanut ilaammi ilaagami. Tassa saassusseqataanera tamarmik apeqqutaasorujussuuvoq, pisooqataasorujussuuvoq. Timmy Kreutzmann isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Akipaal Lennert maannakkut iseqqippoq. Aammalu inuusuttunnguaq Niki qeqqani. Mads Linde, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Akipaal Lennert tigunerusimasuuguniuk immaqa minutsini marlunni anistaasitigingajavippaa. Appakaanniarnermi talliminik Angutimmarik Kreutzmann Paul Bornhusep eqqoramiuk. Anaarritisinnerani. Soorluuna ikusimmillualaavissuara. Tassami nalaatsornikkut pisoqarsinnaasarpoq. Suu. Tallimmi aalangaatsiartaramik assammik arsarnermi. Kanna Nuup tangiartuisartoq Jakob Studsgaard Jensen. Tassa Nuuk kisiat ikiuuffiginagu iligiit allat maani unammersuaqataasut pisariaqartitsiffiisigut taama Ukiukkiartorfigisaqattaarpai. Aamma nuannerpoq taama takullugu. Ilinnut kisiisa pinnagit. Suu. Una tangiartuusartutut ilinniaqarnermini. Taamatut ilisimasaminnik taamatut atorluaavoq iligiinnut allanut aamma. Minutsit 18-it ingerlangaatsialaareersut. SAK målimik ataatsimik siuaqqavoq. Angutimmarik Kreutzmann aningallarpoq. Arsamik eqqortiffimmi nalaani nillusarneqarpoq. Imaattoq arsamiunngitsoq tallimik eqqortinneqarfimmi nalaatigut. Unammineq ingerlaqqippoq, minutsit 12 sekundillu 30-ajunnaartut kiserngorneranni muminnissap tungaanut. Qanormita una naggaserniassuaat. Malik Andersen isertitsivoq. Ui. Maliup uani unamminermi isertitaa sisamaat. Taanna sissuanut saariarluavissoraluarpoq uani. Paul Bornhus isertitseraluarpoq, Salik Skiftili inissisimalluarpoq. Nuuk målimik ataatsimik siuaqqalaalissanerluni. John Davidsen, Malik Andersen. Bruno, appakaateriaraluarpoq. Sualummik Manuel Lennert. Isertitsivoq. Aamma taakanngaanniit isertitseriaraangami iluatsitsinngitsorujussuuvoq, aamma uani inissaqarluarpoq. Assersuinermi kisitsinersiuallalaarneq taamaasilluni Manueqqap inissarsissutigilluarpaa. SAK-miut maannakkut aamma isertinneqarpoq, Otto Fleischer maanna arsamik tigusisoq. Minutsit qulingiluaajunnaarput muminnissamut. Salik Skifte. Assut assiilluarpoq. Periarfissarujussuugaluarpoq Christoffer Bjerkvinnip pissarsiarisaa. Minutsit arfineq-pingasut sekundit 30 amigaataapput muminnissamut. Muminnermi aamma oqaloqateqalaartussaavugut, tassami siullermeerutaasumik minutsini pissartanngorniunnermi Savalimmiormiunit tikisitsilluni dommereqarneq misilinneqarpoq. Taakku tikeraat oqaloqatinngilarumaarpagut. Uani unamminermi tallimassaa Malik Andersen isertitsivoq. Maannali aamma SAK isertitsivoq. Arparaarpallaarpoq. Nuatsiorneq alloraarpallaarpoq. Arsaq aamma iliumanngikkaluaraa taamaalilluni isiginnaartut nillertakkaluarpoq. Aap. Aamma pingaaruteqarpoq taamatut unamminermi pisoqarfiungaatsiartumik dommeri siggaruni ussersussasoq. Paasiuminartumik suatungaanut pisoqassanersoq. Arsartumik paasiuminartumik Christoffer Bjørklund arfinilissaa isertitsivoq. Titarneq qaangerlugu ingerlasoqarpoq. Aammalu SAK arsamik aallartitsisussanngortinneqarluni. Aamma Nuuk arsartunik taarserarujussuanngilaq, ukua arsaq pingaarutillit Bruno Sandgren, Mads Linde, Noah John Davidsenillu taakku isersimangaatsiarput unamminerup maanga killinnerani. SAK qasuersaartitsillattaalaarpoq. Paul Bornhus. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Assut illuanut taariarluaraluarpoq Noah John Davidsen. Assersuinermini sanileriit uani suleqatigiilluarput. Sivert Johansen takanna aamma paarlatsissamaatigut akornanniit ilungersoqataassagunaqaaq. Tunioraannerat sivitsulermat dommerit tallit tikivippaat. Noah John Davidsen isertitsivoq. Minutsit tallimat sekundit 45 amigaataapput muminnissamut. Mumereernermi taamatut ingerlaannassagunik unamminerup naammassiartornerani pissangatitsilaavissorniarunarput. Ippassaq SAK aallartinniapiloornikuugami ullumikkut aallartinnerat ippassami sanilliutissagutsigu allaanerungaatsiarpoq. Titarnermi tigoqqaanerit assut sakkortup. Ilaatigut immaqa ilumagisaraluarpaa sikkartoqarnissaa taamaalillugu. Kisianni aamma nunat tamalaat unammisarnerini erni dommeriusarluni Danmarkimi aamma maanna najugaqarpoq. Unamminerit malinnaaffigisai assigiinngitsorpassuupput, dommerioqataalu aamma Danmarkimi første, anden divisionimilu dommeriusarlutik. Malik Andersen ullumikkut aamma assut arsarluarpoq. Arfinilissaa isertitsivoq. Nuuk 13-eraartillugu. Arsaq sapaatip-akunnguatsiaramiuk Akiba Lennartip. Suersaq Nathanielsen maanna isersimatinneqarpoq. Kisianni minutsit 26-nngorneranni isertitat maannamut amerlarujussuanngillat. Takussavarput mumereernermi tulleriiaannginnalerumaarnersut. Suersaq aallartilluaraangami assersuisunillu ikiorneqarluarluni. Assorsuaq iliminut sunniuteqartarpoq, Nagdlunguamut tamanna malugisittarnikooqaa. SAK-miut tassa assersuiniarnertik saniliminnut ikioqatigiinnertik ingerlappat. Akiba Lennart. Imaanuaq. Kiuneqartitsivigineqangajaavippoq. Tigumminerusimasuuguniuk. Uani appakaalluni aajuna pissereersormi. Suu. Sakukkamiuk. Paul Bornhus. Strafferluni isertitsivoq. Straffi ataaseq isertinngitsoornikuugaat SAK muminnissaq sioqqullugu maanna arsarnerminni. Team timeout Nuummit piumasarineqarpoq. Qanoq oqaloqatigiinnersoq taava. Naalaaqataaffiginialaassaagut. Faker den. Hun løber ned til fløjen. Rundgang dig. Fake. Faker du. Hvad så? Bøjer sig sammen. Eller Rosa derovre. Jeg kommer videre i forsvaret, lidt mere. Det er også mig, der sætter de her granater. Presserangit ingerlateqqiinnartuuvoq Qeqqanu. Pulaaria 3 kussi måleriaannaatit. Ila, iluatsereersorsi. Ila. Kom ind i sinartussavarsi, ila. Gutter, lad os prøve at give dem skuddene udefra. Kom, ila, ila, ila. Det sidste i forsvaret. Kom så, kom så. Qanorooq. Assersuineq eqqartorneruaat, assersuinerup saassussineq eqqartorneruaat uani. Aamma målit amerlannginnamik. Uani saassussinermi periarniartuusaarneq Malik Andersenip eqqartorpalukkamiuk. Arlaannut ingerlasuusaarsinnarluni uteqqilluni kina taamaasiortinniarnerpaat. Qeqqani inissisimalluarpat SAK-p assersuisui. Aamma taamaappoq Nuup assersuisuini. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut, dommerit tallit tikivippaat. Mads Linde isertitsivoq. Suli mumereernermi pisoqarsinnaaqaaq taama naligiitsigalutik ingerlaannarniarunik unamminerup naammassiartornerani pissangatitsilaavissorniarunarput. Tassa ataasiakkaannguit kukkunerit. Aamma immaqa qasulernerup pianik takkuttussat apeqqutaasorujussuussapput. Minutsi ataaseq sekundillu 15 amigaataapput muminnissamut. Nuuk periarfissarsiorpoq. Iligisaat titarneq qaangerlugu tummaqqagami. Dommerit oqaloqatigeqqaalaassapput. Assigiinngitsunik naliliigamik aajuna takuarput Mads Linde titarneq qaangerlugu tummaqqasoq. Sakassineq sioqqullugu pisut ilaat tulleriinneri najoqqutaarlugit naliliisoqartarami. Team timeout SAK-mut. Tamatumuuna SAK-miut tusariartigit. Ja, vi kører fløjen rundt. Fransk, minus. Gør som om du rykker. Gør som om du rykker. Bare stå der. Gør som om du rykker. Ryk under. Jeg afleverer til dig. Ja. Hvis du ikke er fri, så kommer jeg ind her. Archibald. Vær klar bredt, eller hvis han følger med, så kommer du kryds. Så spiller vi bare. Hej, 50 sekunder til missaanippoq. Naammasserialaartigu utaqqikatagata. Indtil slutspil, la. Tålmodighed. Ha? Slut. Pingaaruteqarami saassussineq iluatsinngippat Nuuk aamma periarfissaqalersinnaagami muminnermi målinik marlunnik siuaqqalersinnaanissaminut, muminnermi qanoq inissisimaneq eqqarsartaatsikkut aamma misigineqartarami. Sekundit 35-annanngorput. Paul Bornhus. Isertitsivoq minutsini marlunnik anisitsinermut tamanna kinguneqarluni Kim Nielsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamaasillutik aamma mumereernermi Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerulaarluni minutsit aappaa affangajak aallartittussaassaaq. Aap, nalunaqutarsuaq iluatsilaarlugu. Nalunaaquttap killiffigisassaa naatsorsorneqalaarallarpoq. Så skal lige have sat ud, vi skal på igen. Sådan. Vi skal dem bare ret sted. Ja. Er den der nu? Piffissaq sekundit ataasinnguarluunniit apeqqutaasinnaagami inissivittariaqarami. Taamaakkami. Muminnermi naligiikkallarniarnerpat imaluunniit Nuuk målimik ataatsimik siuariarsinnaanerpa. Nuummiut målmandertik anisikkallarpaat sekundit kingulliit. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Tamarmik 14-eraarlutik. Mumereernermi pissaatitaalaavissorniarunarpugut taama naligiitsigalutik ingerlaannassappata. Tamanna uterfigeqqikkumaarparput maannakkut oqaloqateqarnissatsinnut aamma piareersalaassagatta. Nuakkut piareersarnerani tassa unamminermi isertitsinerit, isertitsisimasortai amerlanernik tassa Malik Andersenikkut, Christoffer Bjergenikkut isertitsinerpaajugallarput taamaalillutik. Saatitsinerat apeqqutaangaatsiartoq massakkullu NÛP oqaloqatigissavai. Savalimmiunit dommerit tikisissimasat. Takannalu piareeqqavoq. Maannakkut tassa oqaloqateqalaarnissatsinnut piareerpugut. Jeg taler desværre ikke færøsk, men den må vi tage på dansk. Og vi taler desværre heller ikke grønlandsk, så vi må tage det på dansk. Men det er jo første gang, at vi får færøske dommere fra Færøerne til at dømme Grønlandsmesterskaberne i håndbold. Først, hvordan har den oplevelse været indtil videre? Den har været meget positiv. Vi vidste ikke, hvad vi kom til, og der er meget positiv indstilling til håndbold heroppe, så vi er meget positivt overrasket. Hvad er det, der overrasker jer på den måde? Det er bare et fair play og en gensidig respekt mellem holdene, og man spiller for at vinde, men det er også god stemning i hallen, og det bliver ikke, du ved, det er god håndbold. Ja. Og hvad har den oplevelse været indtil videre? Ja, den har også været god. Specielt om aftenen, hvor der er mange mennesker i hallen. Og niveauet, det er, hvad vi fik at vide, før vi tog afsted. Så synes jeg, det er højere, end hvad vi fik at vide. Så jeg synes, det er et meget godt arrangement, I har kørende her. Og hvordan har det været for jer? For det er jo dommerne, de sætter jo ofte linjen, hvor hårdt der må spilles, og hvor hårde tacklinger der må være. Hvordan har det været for jer at sætte en linje i det kamp, I har dømt indtil videre? Det synes jeg har været fint. Intensiteten minder meget om det, som vi er vant til hjemme fra Færøerne af, hvor man spiller meget fysisk. Men jeg synes, det har gået fint, og det er nogle fine hold, og de har respekt for hinanden. Der bliver gået til den, og det skal der i håndbold, men der er ingen onde hensigter til noget som helst, så det har været fint, synes jeg. Og hvordan har det været for dig at se, hvor lægger vi linjen i de tacklinger og forskellige ting, der må tillades i det kamp, I har dømt? det, som vi har fået fortalt, så er Grønlandsmesterskabet er jo det eneste turnering, man spiller, så selvfølgelig er holdene meget spændte og klar på at spille kampe, for de spiller så få kampe om året. Så det handler om at finde det rette spændingsniveau. Men det synes jeg har været fint hele tiden. Altså, på Færøerne spiller vi også meget kontant, og det minder lidt om heroppe også. Og der skal jo kommunikeres med spillerne også. Hvordan har den kommunikation været for jer med, I snakker med trænere og spillere og forklarer, hvorfor I dømmer på den måde? Hvordan har den kommunikation været? Den har været meget fint, og det, som jeg sagde i begyndelsen også, det er en sådan gensidig respekt, og man lytter, og der er konstruktiv hele vejen. Det er ikke sådan kedelig kommunikation. Det er en god kommunikation. Vi ved jo godt, at jeres A-landshold på Færøerne, det er jo nået på et højt niveau. I er med til verdensmesterskaber og europamesterskaber. Det tekniske niveau i håndbolden indtil videre, I dømmer jo her kampe nu indtil videre. Hvordan har det tekniske niveau været? Jeg synes, det er mere fysisk håndbold end teknisk håndbold. Men der er nogle meget spændende spillere her også, synes jeg, som har nogle meget spændende tekniske faciliteter, som de løber rundt med. Jeg er meget, meget, meget overrasket over nogle af spillerne, der spiller her. De kan sagtens spille et andet sted end på Grønland, det er helt sikkert. Og der er jo nogen, der prøver at flytte til Færøerne. For eksempel Poul Bornhusene, han bor på Færøerne og spiller på færøske hold. De spillere, jeg har set indtil videre, er det nogen, som også måske kunne være med på færøsk håndbold? Ja, det kan der helt sikkert. Både på herrerne og på damesiden er der faktisk flere spillere, der kunne godt spille i den bedste færøske række, og det kunne de gøre uden problemer. Og hvad er det, som Færøerne har gjort, som er lykkedes så godt? Fordi for 10 år siden, der drillede I andre hold, men nu er I med blandt de store. Hvad er det for en udvikling, I har været igennem, siden I er nået så langt? Altså, det er selvfølgelig en stor positiv udvikling, der har været i færøsk håndbold. Man træner selvfølgelig rigtig meget, men jeg tror ikke, at man træner meget mere, end man gør i andre lande. Hallerne i de diverse bygder og byer er åbne fra klokken 7 om morgenen til midnat hver dag, så der er åbent for alle at komme. Når du ikke træner, så kan du komme ind og spille i hallen alligevel. Når der er halvleg i kampene, så går børnene ind på banen og spiller. Jeg tror, det er sådan nogle ting, der har åbnet op for, at udviklingen har været så god i færøsk håndbold, at du hele tiden har mulighed til at gå ind i en hal og træne, kaste på mål, kaste mod en væg, eller hvad det skulle være. Så det er en blanding af mange ting. Vi ved jo godt, at der er mange unge spillere, som ser op til vores landsholdsspillere på damelandshold og herrelandshold. Men den udvikling, som jeres landshold har været igennem på dame- og herresiden, hvad har de haft effekt for de unges interesse for at dyrke den idrætsgren? For hele den færøske nation har det været en meget positiv historie. Og du kan også se, når vi spiller venskabskampe på Færøerne, der kommer 3.000 folk og kigger på kampene. Så der er en kæmpe opbakning, og det har skabt sådan en synergieffekt hele vejen gennem rækkerne. Altså, små børn, de beder om autografer og ser op til de her superstjerner, som spiller på landsholdene. Det er virkelig positivt. Men der er vel også mange frivillige, der gør en stor indsats ude i bygderne og byerne og er med til at have æren for den udvikling, der har været på Færøerne. Det er der helt sikkert. Uden de frivillige, som går dag og nat ude i klubberne rundt hele landet, uden dem, så kunne det slet ikke lade sig gøre. Og det tror jeg også er tilfældet på Grønland, at der er mange frivillige, der skal på arbejde, når sådan et stævne her bliver sat op. Så uden de frivillige, så var der ingen håndbold på den samme måde, som det er i dag. Okay, nu skal vi se afslutningen på den der spændende kamp 14-14. Og mange tak, fordi I havde tid til at snakke med os, og fortsat godt ophold. Tak og lige måde. Tak og lige måde. Hej. Vi ses også. Ses også, ja.